Vawleicung khuazaram kip ummi dawtmi nulepa ulenau hna dam in nan um cio hna maw? Lengcung Tlang channel in lunglawm le hmaipanh in kan in don ṭhan hna. May na 18 zanlei thawngchimnak caan cu kan phan ṭhan cang. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu ralhrang pawl nih honmi sianginn ah kai lo dingin CDMR pawl nih forhfialnak an tuah. Maupi peng ah thlichia a hran ruangah inn innza le inn 60 renglo a rawk. Myanmar rammi a zaleng cu Thailand palik nih an tlaih hna. Kani peng ah kahdohnak a chuak i ralhrang lei in a thimi an tam pinah hliamhma a tuarmi an tam. Phekhung ah ralhrang pawl nih hriamnam ngan an hman caah khuami minung pahnih hliamhma an pu. May ni 17 ni lawngah ram pumpi huap in ralhrang a thimi hna le mipi vengtu ralkap a nunnak a liammi hna ka rak langhter lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Ralhrang nih honmi sianginn cu kai lo dingin CDMR pawl nih forhfialnak an tuah. Ram ṭhat lio khel in zoh ahcun sianginn hon caan zong kan neih thluahmah cang. Mah cu he pehtlai in ralhrang pawl zong nih hin a ra laimi June ni hnih in cun sianginn pawl hon ṭhan an timh. CDMR pawl le sazuk fimcawnnak committee BGE asi hna nih cun ralhrang kuttang i sianginn kai cu kan duh lo, duhlonak langhter hna usih tiah May ni 17 ah zaangfah nawlnak an tuah. Ralhrang pawl nih honmi fimcawnnak zong hi zeihmanh dinfelnak aa tel lo, a hmaan bal lai lo, ramkhel kalning in a kalpi men i a si ko. Sianginn an hon bak in a lutmi fimcawnnak hrang bawmhnak vialte zong amah nih hman i mipi pawl hram le thah ṭhan kha an i timhmi a si ko lai tiah a chim chih. CDM pawl hi huatter cun sianginn fimcawnnak in a dang ralkap lei pang sakhan pawl zong ser kho in mipi vengtu ralkap pawl hi hrawh le hmih hi an i timhmi le an duhmi cu a si ko ti zong an telh chih. Muupin peng ah thlichia a hran ruangah inn innza le inn 60 renglo a rawk. Ayawadi ramṭhen Maupin peng ah May ni 16 zanlei ah thlichia a hran ruangah inn innza le inn 60 renglo a rawk tiah kokek harnak rianṭuantu sinin kan theih. Maupin peng khua khuahleihnih hna ah thlichia a hran ruangah mipi inn a rawkmi pawl hi inn innza le inn 60 le inn hnih a si i a inn ningpi in a rawkmi hi inn 30 le inn hnih a si. Thlichia hran ruangah inn a rawh i umnak inn a ngei lomi pawl cu aa naihnak bik phungki sianginn hna le cacawnnak sianginn ah kan chiah hna i ei awk din awk ti le rawl kong cu kan zohfel piak hna tiah kokek harnak rianṭuantu pakhat nih cun a chim. May ni 12 ni zongah Maubin khua ah thlichia a hran ruangah khuami inn 84 a rawh hlei ah phungki sianginn pahnih zong a rak rawk bal cang. Myanmar rammi a zaleng Thai palik nih an tlaih hna. Thailand ram chungah nifatin ti ngawt in rianṭuan kawl ding i a rami Myanmar rammi cu Thai cozah nih phunglo ningin a lutmi cu an tlaih lengmang hna. May ni 14 ni ni khat chung lawngah phunglo ningin a lutmi Myanmar mi an tlaihmi hna hi minung 300 hrawng an tlaih hna. May thla cheu tiangah Myanmar mi an tlaihmi hna hi an zapi in 1300 leng an si i puaisa minung 14 zong an tlaih chih hna. Atu bantukin ramri ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi hna cu nifatin in an tlaih hna pinah Myanmar mi a tam cem rian an ṭuannak hmun Samut Sakhong peng chung zongah an umnak hmun tiangah Myanmar mi minung 30 in 40 karlak cu an tlaih cang hna tiah Um Ko nih cun a chim. Thai cozah nih Myanmar Thailand ramri hlei in kaphnih hnatlaknak MOU thawngin phungning tein rianṭuan pawl auhhram thok a si cang caah atu bantukin phungning loin luhnak pawl a zor deuh cang lai tiah ruahdomh a si. Kani peng ah kahdohnak voi thum a chuak i ralhrang lei in minung 25 leng an thih pinah hliamhma a tuarmi an tam. Sikan ramṭhen Kani peng ah May ni 17 le ni 18 chungah kahdohnak voi thum a chuak i ralhrang lei in minung 25 renglo an thi i hliamhma a tuarmi an tam tiah. People Defence Force KLG nih sin in kan theih. Tuni May ni 18 zinglei suimilam 6 le a cheu hrawngah Miattingṭan tlang in a rak ṭummi ralhrang pawl cu KLG, PDF, MNK, The Boy, PDA phufonh hna nih an kah hna caah ralhrang lei in pahra renglo an thi i hliamhma a tuarmi an tam. Tuni May ni 18 ṭhiamṭhiam zinglei suimilam 8 hrawngah Kani khua in a ra i Yubutalin khua in a khangtu ralhrang pawl cu mipi vengtu ralkap lei nih an kah hna i pahra renglo an thi. Mah ralhrang pawl nih hin kahdohnak a dih hnu in Ancoh khua zongah inn an khangh tiah mipi vengtu ralkap pakhat nih cun a chim. Nizan May ni 17 zanlei suimilam 4 le a cheu hrawng zongah khan Butalin peng lei i rallam sial in a rami ralhrang minung 200 hrawng cu KLG, PDF, MNK, The Boy, PDA phufonh hna nih an kah hna caah minung panga an thi i hliamhma a pumi an tam tiah D-Day News nih cun a langhter. Mube ah ralhrang pawl nih hriamnam ngan an hman caah mipi minung pahnih hliamhma an tuar. Shan ram le Kayin nih ramri a simi Phekhong Mube ramchung ummi Luaipansung khua ah ralhrang pawl nih May ni 17 zanlei ah hriamnam ngan in an kah hna caah minung pahnih hliamhma an pu. Hi ralhrang pawl nih hin mipi an umnak doh a si lai timi phungki sianginn hna le cacawnnak sianginn hna cu hriamnam ngan in an kah caah phungki sianginn chungah a ummi mipi minung pahnih hna cu hriamnam ngan kuan nih a khanh hna caah hliamhma an pu tiah kan theih. May ni 16 ni zongah khan ralhrang pawl nih mipi vengtu ralkap lei he kahdohnak an dih hnu in Mube khuapawng a simi Songnankhe khua cu mei in an khangh tiah kan theih chap. Sikan ramṭhen Kale peng Nathawng khua ah a ummi ralzaam ngakchia nu kum 14 a simi cu nizan ah thli nih a khiahmi thing pakhat nih a tlak ruangah a nunnak a liam. Mah ngakchia nu hi thingnge nih a ṭang ah a tlak i a tlak le cangka in sibawi te zohfeltu an um lo ruangah hi bantukin a nunnak a liam hi a si tiah kan theih. Nazan May 17 cu thli a fah pah ruangah Nachawng khua i ummi ralzaam inn inn thum zong a rawk. May ni 17 ni lawngah ram pumpi huap in ralhrang a thimi hna le mipi vengtu ralkap lei in a nunnak a liammi hna ka rak langhter lai. 2022 May ni 17 ni lawngah Kawlram pumpi huap in dothlennak kahdohnak ah hin ralhrang lei in minung 45 an thi i mipi vengtu ralkap minung pahnih hna nih ram le miphun caah an nunnak an pek. Ralhrang lei in minung 45 a thimi hna hi Kayin ramkulh in minung pariat, Sikan ramṭhen in minung 15, Mon ramkulh in minung pahnih, Tanintharyi ramṭhen in minung 20 hna an si. Mipi vengtu ralkap minung pahnih a nunnak a liammi hna hi Mon ramkulh chung veve in an si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lengcung Tlang channel a dirkamh i tha a kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u.